لم يتردد الهداف السابق للكرة الهولندية ومدرب الطواحين سابقا في كشف انزعاجه من الدول الجزائر وعلى يا بومباستن وعلى قال لك أخويا حاج موسى المنير من خلال تصريحاته عبر قناة تلفزيونية محلية، وقال أنه كان سيدخل في شجار حاد مع حاج موسى ولو كان يلعب بجانبه. لو كان يلعب معايا، لو كان بومباستن تاع ما يلعب مع حاج موسى، لو كان تولي جور باغا. وافق الدولي الهولندي سابقا بولحروس كلام فأن بومباستن قال أن حاج موسى يضيع الكثير من الكرات. سي نورمال، سي نورمال الجوار يضيع، وهو ما يجبر زملائه في العديد من المرات إلى ارتكاب أخطاء قد تكون مكلفة. ما رأيكم في كلامه؟ بو حاج موسى يتونت بوكو، حاج موسى يخلق العديد من الفرص، ولا كنت تخلق العديد من الفرص سيفيدير كاين فرصة تدخل، كاين فرصة اسيس، كاين فرصة تجي منها كورنر، je sais pas, faute, c'est normal. حاج موسى. Vous savez pourquoi? على بالكم وعلاه بوعناني il a pas réussi parce que بوعناني il est pas comme حاج موسى. Il a pas l'audace حاج موسى. حاج موسى il a l'audace. Il sait très bien quand on tente beaucoup plusieurs fois تدخل ولا تماركي ولا تجيب بلانتي وتجيب quelque chose. حاج موسى il a cette mentalité, il faut le laisser comme ça, il faut pas le parler comme ça. Moi je suis contre Bombasson, mais je suis pour sur une chose, que Hadj Moussa il est pas très collectif. Il faut qu'il apprenne juste à être collectif, à passer quand il faut, à dribbler quand il faut. Mais des fois il joue son jeu en fait, c'est comme ça. أنا لا أوافق 100% كلام بومباستن، ولكن حاج موسى يقدر يدير كتر. Franchement, il peut faire plus. Parce que les joueurs comme Bouanani, comme Cheibi, les joueurs قبال aussi, يحشموا بزاف, ils ont pas l'audace qu'il a Hadj Moussa. Et Hadj Moussa, il va aller loin, il va juste s'améliorer sur quelques détails, il va aller loin. هذا ما كان. يا بومباستن. البارح ضيع, d'accord. Il a créé beaucoup d'occasions, il a très bien joué. C'est l'homme de match hier. L'homme du match hier. Assiste et buteur. Ah oui, quand tu tires beaucoup, quand tu tentes, le ballon te tente. Ou il a quelque chose. Ça lève.